Un bon bini un bia mas na bo kanal Ainda Tin Speransa. Akinan ku bo sirbidó Steven Cristina. Awe nos ta den un estudio manera bo a kustumá den e seri ku nos ta bezig akinanan di Estudio Bíbliko di Iglesia Refugio. Akinanan nos ta grabando un seri di tema hopi importante, un seri di tema ku nos ta bai trata e naturalesa di Hesus, manera bo a bin ta skucha kaba. E Deidad versus e Trinidad, e tema di hustifikashon pa medio di fe, santifikashon, nos ta bai deal kuné den e dianan aki. Asina ta awe nos tin riba pantaya, nos ta mir'el e tema awe, e les sinku deel unu ta Deidad i Anti-Trinidad, nan ta dos òf nan ta tres? Kiko nos iglesia tabata kere kiko e iglesia mester kere basá riba Beibel. Kiko Beibel ta bisa nos awe i ta esei nos tin ku gara i tene na dje. Pero promé ku nos bai mas leu, promé ku nos avansá, laga nos bai den un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo, yama bo danki, Señor, awor ku nos ta bai habri bo palabra, nos ta bai enfoká riba e tema. Abo guia nos, Señor, pa medio di bo Spiritu Santu i bo santu angelnan tambe por kompañá nos den e studio aki awe, Señor. Nos ta gradisí bo, usa mi pa papia solamente bo palabra. Pone na mi mente, Señor, loke mi tin di splika, loke mi tin di klara. Señor, abo usa mi komo un instrumento den bo man pa presentá bo evangelio. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Ok, dus awe nos ta bay deal ke tema aki, Deidad i Antitrinidad, nan dos, nan ta dos of nan ta tres. Ban rapidamente pa nos por avansa. Efesionan 4, 13, un, 13 te ku 15. Ta bisa, Te ora nos yega na e plenitud di fe i di e konosementu di e Yu di Dios, na bira un hòmber madurá na e midí i e estatura di e plenitut di Kristu. Pa nos no ta muchu mucha mas tirá p'aki p'aya dor di kiko? Dor di olanan i hibá dor di tur bientu di kiko? Doktrina, dor di triki di hende, dor di astusia den trahamentu di plan engañoso. Ma papiando e bèrdat kon? Den amor. Nos tin di krese kon? Den tur aspekto den dje kende ta e kabes esta Kristu Hesus. Dus Kristu Hesus, manera nos ta mira riba pantaya akinan, Kristu Hesus ta e kabes di e iglesia. Pero ki ta pasa hopi bia nos a studia e tema numero dos, e doktrina di demoño, kon e ta penetra, kon e ta hasi hende ku ta den fe Kai fo'i fe, nos a kòrda i e ehèmpel klave den Génesis tres, Eva den perfekshon ta skucha na spiritunan di demoño, doktrina di demoño i den e kuadro ei e ta kai for di fe i sigui e spiritu engañoso aki. Anto e ora ei e ta ofresé esaki awor na su esposo Adam. Pero den mes un forma ei enemigu ta sigui tra. I awe nos a mira kon nos a deal den e tema kuater ku e tema di e Trinidat versus e Deidat bíbliko. I awe kon enemigu ta bisa, ok, mi a haña sa ku bo san sa di mi trampa, dus e ora ki mi ta bai hasi? Mi ta bai introdusí, ok, for di e grupo ku ta kere den e Deidat bíbliko, fo'i nan lo mi saka un otro grupo, splits nan den dos, den tres, ok, pa asina ei bin un divishon i no un consensus riba e tópiko, riba e doktrina aki. Dus awor aki algun ta kere ku nan ta tres, wèl, mi ta buta algun kere ku ta dos, algun kere ku ta unu, mi ta brua henter e asuntu aki den otro. Anto asina ei awe meimei di nos, nos tin un diferencia di doctrina riba e mesun doctrina di deidad. Ok. Dus awe nos ta bay wak kico nos pioneronan, pasobra hopi bia tin hende ta quote e pioneronan, ta bisa bo si, pero e pioneronan nunca no a kere den e Trinidad. Sorry, den e Trinidat, ni tampoko den e Deidat, Tata, Yu i Spiritu Santu. E asuntu di Tata, Yu i Spiritu Santu a bin di e doktrina di e Trinidat i e doktrina di e Trinidat lógikamente ta e doktrina ku Iglesia Katóliko a adaptá, eigenlijk un doktrina pagano. Dus, Tata, Yu i Spiritu Santu, tres den un, ok, solo Dios ta paganismo, nos tin di kere den Tata i Yu solamente i e Spiritu Santu ta e Spiritu dje Tata i di e Yu òf di nan tur dos òf di un so den e kaso aki. Dus, nos ta bai analisá historia tambe, kon nos pioneronan tabata kere, ki nan tabata mira, kon nan tabata wak esaki. P'esei mi ta bai lesa, manera bo ta mira riba pantaya akinan, nos ta bai les'el. Wak awor. E ta bisa yori Testimonio, tomo unu, página 321, Spiritual Gift, volume 2, i e página 277 tambe, 37 tambe nos lo bai lesa. Wak awor. En este tiempo tan horrible, justamente cuando Cristo está por venir por segunda vez, los ministros fieles de Dios tendrán que dar un testimonio aún más directo del que dio Juan el Bautista. Ke men di, kon nos komo predikador, siñadó, a dunadó di estudio di Beibel, kon nos mensahenan mester ta? Lali lali, swak, ok, mas o menos, prosperidat kon? E ta bisa bo e mester ta direkto, mas direkto ainda ku Juan Bautista. Juan Bautista tabata un hòmber direkto den su mensahe klaro. Ora bo resa den e buki di Juan, e ta mustra bo kon el a reprendé e hendenan. E di, Wak, pakiko boso ta hui for di e furia di Dios? Ok, dus wak pa boso boutismo ta real, boso víboranan. El a bisa tambe, den e kaso aki, el a bisa e, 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 a, e, e rei aki ku tabata bin bin skuch'ele, el a asta bis'é, Wak, bo ta den piká, e muher ku bo tin ei ta di, a, Herodías ku bo tin ta ma kuné ei, e tin su kasá, bo ta den piká, el a splik'é e bèrdat manera e ta. Dus, mester di hendenan pa presentá bèrdatnan kon aun mas direkto ku Juan Bautiso. Wak awor. E ta bisa yori, Los predikadores no debe tener ke eskrúpulo para prediká la bèrdat tal komo e se enkuentra en la palabra de Dios. Dus e mester wòrdu prediká mané e ta pará skibí. Deha ke la bèrdat korta. Oké, dus e bèrdat mester kòrta. Ok, wak, ora Dios kòrta, ke ta hasi? E ta heridá pa mata? No, Dios ta kòrta p'e sana. E ta kòrta, e ta manera un sirujano. Ora e kòrta, no ta pa laga bo abrí, laga bo blut muri. No, ora e kòrta, ta p'e drecha. Ah, e pulmon ta malu, mester drech'é. Ah, mester saka vòg. Ah, e nir, laga nos hasi un transplante. E kurason, no, e no ta bati bon mas, e ta yená ku vèt, mester kambi'é. Dus e ta kòrta p'e kura, despues e ta sera. I ta asina Dios, p'esei ta bisa bo e mensahe ke e tin ku hasi, e tin di kòrta. Ok? Se me ha mostrado ke la rason por la kual ministro no tiene mas éxito, ke son temerosos de herir los sentimentos, temerosos de no ser corteses, i bajan la estandarte de la verdad, i oculten si es posible la peculiaridad de nuestra fe. La verdad debe ser apuntada y la necesidad de un decisión urgida. Los siervos de Dios deben llorar en voz alta y no escatimar y dejar el resultado a Dios. Ke men di, de otro palabra, nos mester trese e berdad manera e ta den Cristo Jesus, sin baha e standarte, sin lower e, primié manera e ta den amor. Claro que si. Bo a mir'é? Pero ban sigui. Dus ora nos wak e, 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 e versículonan aki, nos un kue mas ki nan, si. Ora nos wak e versículonan aki, bo ta mira e ora ei. Dus esakinan bo por les'é trankil, mi ta bai lesa nan, lesa nan kompleto. Ok? Esdras 4, 2 Krónikanan kapítulo 18, 2 Samuel kapítulo 17, 21 en adelante. Esaki nos ta promé Timoteo 4, 1. En adelante. Laga nos bai rápidamente lesa Promé Timoteo. Ta bisa e ora ei, kapítulo 4 i e vèrs number 1, Ma e Spiritu ta bisa klaramente ku den e último tempu algun lo kai for di fe dor di paga atenshon na spiritunan engañoso, doktrinanan di demoñonan, pa medio di e hiprokresia di e gañadónan, kende nan mes konsenshi ta wòrdu kuimá komo si fuera ku ta heru kayente. Esaki a wòrdu si awor akabó. Dus e ta bisa bo, no paga atenshon na doktrinanan straño, doktrinanan demoño. Keda ku bo fe manera Dios ta dun'é. Den e temanan ku lo bai bini, esun di despues di esaki, nos lo splika lógikamente e ora ei 100% basá riba Beibel e doktrina di e, òf mihó bisa, kon Dios ta Tata Yu òf Tata Yu Spiritu Santu, nos lo splik'ele 100% ku ayuda di Dios, bou di inspirashon di e Spiritu Santu, pa duna nos e klaridat riba Su Palabra, nos lo splik'é den e tema siguiente. Dus awe nos ta bai quote, ok, e pioneronan i Spiritu di Profesia huntu ku Beibel, pero den e studio ku lo bin siguiente, part 5, deel, deel 2, nos lo kue puro Beibel solamente, deel 3 i deel 4 tambe, puro Beibel solamente. Ya nos ta cover tur área i nos ta kita den e nòmber di Hesus tur duda. Ok. Dus aki, manera nos mira riba pantaya aki na un sita, nos ta bai les'é den Act of the Apostles, ke men di Hecho de los Apóstoles. Nos ta wak. E ta bisa, Paul knew that there was before the church a time of great peril. El a mira, e tabata sa ku dilanti di p'esei el a bisa Timoteo kinan, ok, el a bisa nan, el a spiert'é, pasobra e sa ku ta bin un tempu teribel den e iglesia di Dios. E ta bisa, He knew that faithful earnest work would have to be done. Un trabou fiel i, nan a bisa, urgente. Ok, mester wòrdu hasí. Nos usa e palabra urgente òf earnest, esei tambe tin un otro nifikashon, pero nos ta komprondé e ora ei. Tin ora mi ta haña e palabra kompleto na papiamentu, pero ok. E ta sigui bisa, By those, pa esnan ku a keda enkargá di e iglesianan. I el a skibi na Timoteo, Ok, mi ta, mi ta pone riba bo, Dil, mi ta pone bo, dus I charge thee therefore before God, mi ta pone bo eigenlijk, laat ons bisa, responsabel dilanti di Dios i Jesucristo, a, who shall judge the quick and the dead as the appearing of his kingdom. Preach the word, Timoteo, preach the word, sorry, Timoteo, predica e palabra, den tempu, for di tempu, Ok, reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine. The solemn charge the ones, one so zealous and faithful as was Timothy is a strong testimony to the importance and the responsibility of the work of gospel ministry. Summoning Timothy before the bar of God. Paul bites, bids him, sorry, Paul bids him to preach the word, not to say saying in customs of men to be ready to witness for God whenever opportunity shall be present itself, before the large congregations and private circles, by the way and at the free sites, to friends and to enemies, whether, whether in safety or exposes to hardship and peril, reproach and loss. So, di otro palabra, ok, Timoteo tin un trabou di hasi, ok, e Timoteo tin ku prediká e palabra den tempu, fo'i tempu, ah, reproof, rebuke, ok, e tin, dus di otro palabra, den amor e tin ku hasié. Pero ban kana, boso mi ke kana un tiki lié pa mi yega na e kos mes ku mi ke presentá pa rumannan mira awe. Dus, kòrda e sita aki ku hermano White a bisa, E pista di e bèrdat ta kana asina serka di e eror, òf mihó bisa, te e eror ta kana asina serka dje bèrdat, i ambas, i tur dos, ta parse di ta unu pa e mente ku no ta wòrdu guiá pa e Spiritu Santu, i por lo tanto, nan no ta tan profundo pa diserní e diferensia entre e bèrdat i e eror. Oké, dus e e e ta kana, dus e e mentira, p'esei nos tin ku sa e kon aki, nos tin ku studia e kosnan aki. Laga nos let op un ratu manera ta bisa kinan. In reviewing, esaki ta hopi bon pa nos para ketu riba dje, in reviewing our past history. Having traveled over step of advance to our present standing, I can say, "Praise God." As I see what the Lord has wrought, I am filled with astonishment and with confidence in Christ as leader. We have nothing to fear, except as we shall forget the way the Lord has led us and his teaching in our past history. Ok, dus aki nos ta mira ku nos no tin nada di teme. Kon? A menos nos sa kon Dios a guia den pasado. I ta esei nos ta hasiendo aki. Pa wak kon Dios a guia. Pa wak kon Dios a kana ku su iglesia. Kiko nos antepasadonan tabata kere. Si nan tabata tei awe, manera les number 1 ta bisa, kiko nan lo a prediká? Nan lo tabata prediká Tata, Yu, Spiritu Santu, ora nan papia di deidat, no Trinidat, deidat, òf nan tabata prediká Tata, Yu so i Spiritu Santu komo influensia den e deidat? Kiko nan tabata siña si nan tabata bibu awe? I asina nos ta bai wak, lógikamente nos tin nos Beibel, Isaías 28 dies ta duna nos e ora ei e forma korekto pa studia. Kon e ta? Òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu, kon mas? Liña riba liña, liña riba liña, kon mas? Aki un poko i kiko mas? Aya un poko. Dus e nòm, e forma di studia Beibel ta, bo tin ku studi'el komparando teksto ku teksto. Aki un poko, un teksto akinan di Mateo, kompar'é kon Juan ta pone, wak kon Lucas ta splik'é, kue den Marcos tambe, bo sa, ah ok, akinan Marcos si, akinan ta si, ok, ma e picture kompleto. Anto bo ta prediká òf trese tema òf komprondé òf aseptá e X doktrina. Akinan nos ta mira riba pantaya dos pastor, nos ta mira na links Daniel Mesa i na, i na rechts nos tin di pantaya Pastor Stephen Bohr. Ok, dus ora nos wak akinan, manera hopi di nos konosé e ministerio Secret Unsealed, ok, Secrets Unsealed, ok, òf Secretos Revelados. Dus akinan bo tin ora e Pastor Bohr i aki bo tin Daniel Mesa. Dus kiko ta pasa ora bo wak eigenlijk nan tabata traha huntu nan, pero un dado momento nan no por traha huntu mas, ok, pastor di mes Secret Unsealed, ku di mes pastor Stephen Bohr presidente, pero di mes nan por traha huntu mas debí ku Daniel Mesa akinan ta tin un otro kreensia eigenlijk for loke e nos komo iglesia ta para p'e. Ok? I ta wòrdu bisa no, ta iglesia a aseptá doktrina pagano di Tata i Spiritu Santu, siendo manera Daniel Mesa ta pone, siendo e ta bisa ku ta Tata i Yu so. Anto asina tabata mira akinan un karta ku a wòrdu skibí eigenlijk na Daniel Mesa òf eigenlijk Secret Unsealed a ponele pa hende por kompro òf pa hende por komprondé eigenlijk di kon Secret Unsealed no ta traha mas òf no por traha ku Daniel Mesa, di kon pasó e tin un view diferente wo. E ta mira ku ta Tata ku Yu so i e sobrante mira ku ta Tata, Yu, Spiritu Santu ta loke Beibel ta siña. Pero ok, dus akinan despues si rumannan ke mi por mustra rumannan òf manda e karta ku tin akinan pa boso por lesa line up online. Ok, dus esaki bo por lesa, mi ta bai lesa e karta aki ta pa mi por avansá. Ok, dus ora nos wak riba pantaya, nos ta mira akinan, nos tin esnan ku ta kere den Tata ku Yu so, i aki bou tin esnan ku ta kere den Tata, Yu, Spiritu Santu versus e doktrina di Trinidat, ok? Dus aki nos ta mira eigenlijk e ke men di e Trinidat ku nos sabi ku no ta bíbliko versus e deidat, pero e doktrina di deidat a splits den dos kategoria, ok? Dos kategoria. Dus awor nos ta bai wak, ya, nos a sali buta, manera nos a buta akinan, ok? Nos a put un krus mesora, ok? Krus, di kon pasobra akinan nos tampoko no ta kere den dje. Pero laga nos wak un ratu riba pantaya. E ta bisa grupo aki ta kere, esta e grupo di Tata ku Yu, ok? Deidat Tata ku Yu, laga nos yam'é asina. E ta bisa grupo aki ta kere ku no tin tres persona den e deidat i ku e Spiritu Santu ta eigenlijk e Spiritu di Kristu òf tambe pa algun e Spiritu di e Tata i tambe di e Yu kombiná. Dus tin diferente kreensia tambe den nan mes tambe, e tambe ta splits tambe. Den otro pidanan, ok? Anto e grupo abou ku ta kere ku e Deidat ta konsistí di Tata, Yu i Spiritu Santu, e grupo aki ta kere ku e Deidat ta eksistí di tres persona, esta, Tata, Yu, Spiritu Santu, pues Deidat, pues un Deidat di tres persona, e Tata no ta e Yu, e Yu no ta e Tata, e Yu no ta e Spiritu Santu, Spiritu Santu no ta e Spiritu di e Tata òf di e Yu, sino kada un ta un ser, un persona distinto. Dus esaki ta e diferente, dus wak enemigu ke men ok, ok bosnan a haña sa e bèrdat, awor mi ta plama bosnan mas ainda atrobe. Ok, pues nos tin un problema serio, dikon? Paso awor nos ku ta kere den e Deidat i no den e Trinidat ku defakto nos ku ta anti-Trinidat, anti-doktrina di Trinidat, Esta konta e doktrina spesífiko di diabel aki, awor diabel a trese un splitsing. Paso awor en bes di tin un doktrina en kuanto di e deidat, diabel a logra saka un otro doktrina i un otro doktrina mas di e mesun doktrina bíbliko aki. Dus, awor e e e antitrinitarionan ku ta Tata, Yu so, kual ta diferente for di e antitrinitat, antitrinitat ku ta Tata, Yu, Spiritu Santu. Tur dos ta kere den Beibel, 100%, i tur dos ta kere kon? Tambe den spiritu i profesia. Dus esei ta hasi e fulfelo pasobra ora ku ami ku e Beibel, esnan ku ta kere den Tata ku Yu tambe ta ku e Beibel. Ora mi ku e spiritu i profesia, nan tambe ta ku e mesun spiritu i profesia. Ora mi kue e eskritonan dje pionero, nan tambe ta kue eskrito. Dus nos tin un problema. Kiko kere? Kiko ta bèrdat awo? Ok, pues ambos grupo ta kere nan tin rason, lógikamente, i ta usa e mesun versíkulo i ta sita sitanan for di e mesun bukinan di Spiritu di Profesia i e pioneronan atventista. Pero ban studia awe profundo awor i hasi komparashon nesesario basá riba Beibel, Spiritu Profesia i kada ken por saka nan konklushon logikamente na final di e tema i i i i i bisa esaki no ta e úniko paso logikamente nos lo bin ku mas temanan rondó dje esaki. Nos ta bai amplia kòrda bon awe nos ta bai kue un ángulo di e asuntu di Tata, Yu, Spiritu Santu. Den e otro tema ku ta sigui, nos ta bai kue un otro ángulo. Pasobra kòrda bon, den un tema mi no por splika kada ángulo. Esaki mes ta largu kaba, ku mi tin wou a mi kòrta. Ban kòrda ora mi hinka e otro pidanan aden. Oké. Dus, ora nos wak riba pantaya aki nos ta mira Mateo 24, 24. Hesus a bisa kinan si ta posibel wak, ah, e ta bisa kinan asinki, ah, pa gaña si ta posibel asta kiko? Asta e elegínan. Ok? Dus di bisa bo ku diabel a gaña asta elegínan di Dios e ke gaña si ta posibel. Mateo 24, 4. Kiko mas? Aki nan tin Juan 8, 44. E ta bisa bo, wak e ta bisa? Pasobra e ta un kiko? Un gañadó i un tata di mentira. Esua diabel ta gaña, e ke gaña elegínan. E ta un tata di mentira. E ta gaña henter mundu, Revelacion 12, 9 ta bisa. Dus, no kere e enemigo. Awo, nan ta dos of nan ta tres? Kiko nos pioneronan tabata kere? Wak awo. E ta bisa kiko nos pioneronan tabata kere serka di e deidat, esta si nan ta konsistí di tres òf solamente dos persona. Si nos studia kuidadosamente, nos lo mira ku no semper e pioneronan, oke, tabata den mesun akuerdo. Spesialmente den e añanan anterior, oke, algun tabata kere otro kos. E tópiko no tabata ainda asina kla, ok? P'esei nan tabata den estudio en kuanto di esaki. Anto wak, no ta tur bes nan tabata tin e riba e mesun liña. Dus tin bes daña sierto pioneronan ta kere esaki, otro ainda ta den e e no por splik'é bon, ainda ta den lucha, den studio, den orashon. Dus e pioneronan eigenlijk tabata krese den nan konosementu. P'esei den e studio aki nos ta bai wak kiko nan tabata kere promé i tambe kiko nan tabata kere despues. So segun e añanan tabata bai, nan tabata studia i haña mas lus. No ta bèrdat? Pero awor wak, nan mi bisa esaki tambe, so ta bon importante. Wak, e Beibel ta e buki. Laga nos bisa sin ki e lus mayor. Di bèrdat, e Beibel, e lus mayor, e Beibel Santu, e lus mayor, pero bandi dje nos tin komo akompañante spiritu di profesia. Bukinan di spiritu di profesia, nan ta manera un kiko? Un vergrootglas, ok? Ku ta amplia Skritura. E ta hasi bo komprendé loke Beibel mes ta bisa. En ta añadí, en ta kita afó. Pero esaki ta e lus mayó. Dios sabe nos tin e Beibel na promé lugá. Ban di dje, Spiritu i Profesia, i huntu kuné bo por usa otro bukinan tambe si bo ta deseá. Ok, tur mester ta keda den liña di Beibel. Ok, awor, pa loke ta trata e pioneronan, ok, wak, Hermana White tabata tin un, laga mi bisa, e spiritu di profesia, e don profétiko Dios a dun'é. Pero e pioneronan no tabatin e don profétiko. Ok? Dus eigenlijk e eskritonan dje pionero no por tuma over di e eskritonan di Hermana White. Ok? No ku nan no ta importante, e bèrdat ta hòmbernan ku tambe tabata studia profundo, tambe tabata Spiritu di Dios ta usa nan, pero hermana White ta tin un don speshal, ok, dus p'esei nos no por hisa nan pone riba Spiritu di Profesia, ok, dus Beibel number uno, den nos banda nos tin Spiritu di Profesia i banda di Spiritu di Profesia nos por usa algun otro material mas. Kiko mas? Ban pantaya ku mi. E ta bisa e la revisión y la mala interpretación de las Escrituras por parte de los fariseos e incluso por aquellos que decían creer en sus palabras, hizo necesario que que Cristo hablará claramente. Algunos piensan que es un desgracia cuando se adelanta teorías erróneas, pero el Señor ha dicho, todas las cosas trabajan junto para el bien de los que ama a Dios. Wak awor. Así la oposición contra la luz y la verdad llamó de Cristo una defisión clara, mas clara, sorry, de la verdad. Cada vez que se avance ese error, funcionaría, ok, funcionará, sorry, para bien de aquellos que sinceramente aman a Dios. ¿Por qué? Porque cuando la verdad está ensombrecida por el error, aquellos a quienes el Señor ha hecho sus centinelas harán que la verdad sea más clara y clara. Wak awor. Buscarán en las escrituras la evidencia de su fe. El avance del error es el llamado a que los siervos de Dios despierten y coloquen la verdad con gran alivio. Ke men wak, enemigu por hasi su kos, e por buli, e por grita, e por twist, primi, trose e evangelio di Dios, pero e sentinelanan di Dios, na e watchmannan di Dios, ta lantá i ta studia nan Beibel. Ok, ta dos nan ta, òf ta tres nan ta, nan ta koba, nan ta resa i Dios den su poder awo ta manda kontesta pa nan. Nan awo ta haña e lus di Skritura. Laga nos bai avansá un tiki mas. Miéntras ke kondena los erores de los demas, Joya de los Testimonios, volumen sinku ta bisa, òf tomo sinku ta bisa, ellos mismos cometen eror, erores muchos mayores, mucho mayores, la consistencia es que una joya. Kiko e konsistensia ta? Un joya. Bo a mir'el? E konsistensia ta un joya. Ta p'esei ora nos a studia Bijbel nos tin keda kon konsistente. Studia, ok, great, studia si ta konsistente. Wak awo. Ok, dus aki wak, si Bijbel ta bisa akinan, ok, e ta nifiká akinan, aki bon por bisa mi ke A ta nifiká B. Si A ta kinan, A ta A, e mester ta aki banda tambe. Ta konsistente. Wak awo, ban kana. E ta bisa yori e antitrinitarionan este esnan ku ta kere den Tata i Yu solamente, ta bisa ku si bo kere ku tin tres persona den e Deidat òf ku e Deidat ta konsistí di tres persona e ora ei bo ta un adoradó di un dios pagano. Es romanismo. I e no ta berdadero. Pero nos mester rekordá ku e pioneronan na promé lugá. no a risibí vishon manera hermana White riba esaki, pero sí nos sa ku nan tabata hende ku tabata studia profundo manera nos a bisa awor i segun nan ta studia nan ta yega na mas i mas komprendementu segun e Spiritu Santu tabata guia nan, pero nos no por pone nan na promé lugá òf ariba e ministerio di kual Dios a duna Ellen White. Awor wak awor, nos ta bai wak na 1853 awor, kon William Miller tabata kiko e tabata kere i komprondé bou di e deidat. Laga nos bai screen rápidamente den e buki aki, e ta bisa asinki. Not'el e página te bou, tur e kosnan, notanan, wak e fecha, 1853. I believe in one living and true God, William Miller ta bisa, na aña 1853, and that there are three persons in the Godhead. Kuantu persona e ta kere den dje? Tres persona. As there is in man, the body, the soul, and spirit, and if anyone ah, will tell me how these exist, I will tell him how the three persons of the triune God are connected. Bo a mir'ele? Ah, kon estás konektado? De Dios triuno estás konektado, los tres persona del Dios. Bo a mir'ele? Mañana nos ta bai, den otro okashon nos ta bai sustié. Si bo puntra kon nan ta eksistí, le diré las tres personas de Dios triuno estan konektado. Ok, dus 1853 kiko James, oh sorry, kiko William Miller tabata kere? Ku tin tres persona den e deidat. Ok, ban wak un otro pionero awor. Kora bon, esaki ta 1853. Ok, añanan ta importante. Ban awor. 1875. Ok, nos tin 1853, 1885. Ok, James White, kasá di Ellen White. Kiko e tabata kere? E ta bisa creo en un Dios vivo y verdadero y que hay tres personas en la deidad. Ok, eigenlijk tambe práktikamente tabata kere mesun kos. Ban kana. Ok, dus James White i William Miller tabatin e mesun kreensia den e parti aki ku e deidat ta konsistí di tres divino persona. Pero lógikamente e movementu tabata Tata, e movementu Tata Yu so, ta bisa ku nò, pues nan ta bisa ku e di tres persona di e deidat no ta eksistí i ku e Spiritu Santu ta en realidat e Spiritu di Kristu òf tambe Tata di e Yu i di e Tata kombiná. Òf sòri, e Spiritu ta di e Tata i di e Yu kombiná. Oke, pues e Spiritu ta di nan dos. Oke, ban wak kiko mas. Dus wak awor. Laat nos pone riba screen tòg. Bien seker, oke. E ta bisa, Ban wak awor aki kiko a ta loke algun di e pioneronan ta bisa ku ta kontradisí loke James i William Miller tabata kere. Oke? Pasobra wak, e ta bisa, promé ku nos bai den e sitanan, laga nos djis wak dos parti ku e esnan ku ta kere ku ta Tata Yu so, oke, kiko ta e dos sitanan ku nan ta usa eigenlijk pa splika ku e spiritu di Kristu ta mesun spiritu dje Tata i vise versa, etsetera, ku Spiritu Santu no ta eksistí. Romano kiko? Ocho, versíkulo kuantu? Seis te ku nuebe. Ban skrin awor. E ta bisa, laga nos kohe fe fe versíkulo nuebe pa mas rápido. E ta bisa, Sinembargo, boso no ta den karni, sino den spiritu, den e spiritu. Si di bèrdat e spiritu di Dios ku ta biba den boso, ma si un hende no tin e spiritu di Kristu, e no ta pertenesé na dje. Bo a mira e spiritu di Dios i spiritu di Kristu. Ok. Ban lesa, ban screen. E ta bisa e Iglesia Katoliko ta hasi eksaktamente e mesun kos ku e movementu antitrinitario Tata Yu ta hasi. Esta, nan ke kita e di tres persona di e Deidat kual ta e Spiritu Santu di kual ta konvensé nos di piká. Ata e versíkulo einan. Di otro banda, e Beibel ta siña ku ora ku Pablo a kontra ku algun disipelnan, Hechosnan 19, un te ku seis, Pablo a punta nan, Boso a risibí spiritu santu? I nan a bis'é, Nò, nos no a ni tende di dje. Anto e ora Pablo a boutisá nan. pa risibí spiritu santu. Dus e spiritu santu tabata importante, klaro! Pero e spiritu santu un di su ròlnan ta konvensé nos di kiko? Di piká, di hustisia i di huisio. Juan kapítulo dieseis, vèrs ocho en adelante. Dus, e spiritu santu tin un ròl importante komo representante di Kristu. Ta p'esei e enemigu ke a kita e spiritu santu. Wak awor. Den e boutismo di e antitrinitario, esta Tata, Yu, ok, no tin tal kos manera nos ta boutisá bo den nòmber di Tata, Yu, Spiritu, no, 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 sino solamente nos ta boutisá bo den e nòmber di Tata i e Yu òf tin di nan ta bisa bo den e nòmber di Jesucristo so, sitando Hechosnan kapítulo dos i vèrs 39 si mi enterá. Ok, Hechosnan 2, 38 te 39 ta mustra tambe kaminda um, e ta bisa bo laga boso wòrdu boutisá den nòmber di Jesucristo, ok? Esei tabata ta um, sí, Hechosnan 2, 38, a mire? Repentí, laga kada un di boso wòrdu batisá den e nòmber di Jesucristo pa pordon di boso pikánan. Dus, e ora ei nos no ta boutisá den nòmber di Tata i Spiritu Santu, di solamente den nòmber di Jesus, algun ta bisa. Òf, tin ta bisa okey, den nòmber di Tata i Yu. Okey, wak awor. E ta bisa nos akinanan den Mateo 28, 19, E ta bisa den kua nòmber òf nòmbernan nan mester boutisá e hendenan. E movementu Tata i Yu ta bisa ku e versíkulo aki no ta pertenesé na Beibel originalmente, sino ku e esaki a wòrdu añadí un tempu den historia dor di Iglesia Katóliko na e Beibel, pero e úniko parti ora nos studia tambe nos ta mira eigenlijk ku e úniko parti ku a wòrdu añadí eigenlijk den Beibel tabata Daniel ocho diesdos. Bo ta mira e link einanan, bo ta mira dus nan ta bisa yori Mateo 28 19, ora ku e ta bisa den nòmber di e Tata, di e Yu, di e Spiritu Santu, esei a wòrdu añadí. E no tabata te e original, oke. Pero mai den e otro estudio ku ta bai sigui, nos ta bai kue vários tekstonan ku ta duna e mesun idea ku Mateo 28, 19. Dus, si akaso Mateo 28, 19 a wòrdu añadí bèrdat manera nan ta bisa, anto e ora ei tin mas otro versíkulonan ku ta papia di e mesun kos ku kisas tambe nos tin bai wak e ora ei nan drechi. Pero, laga nos pone awor ki manera nos tin e. ku segun inspirashon, nos ta mira akinan riba pantaya, nos ta mira esaki ta di Amazing Discovery, bo ta mira kla kla ku ta un screenshot mi a kue, di e splikashon. Anto te abou bo por mira un sita di Hermana White den Early Writings, pagina 74 pa 75, kaminda e ta splika ku den Dios a mustr'é ku un un parti so den Skritura ku a wòrdu poné aseka, Tabata e parti kaminda ta bisa daily of ta diario. Ok, e sakrifisio diario, ke men palabra diario of daily a wòrdu añadí, pero voor de rest, te asina leu ku nos a mira i studia, ta e parti aki so a wòrdu añadí. Dus, esnan ku ta kere Tata i Yu ta bisa bo, No, esaki tambe a wòrdu añadí den Skritura, dus e mester ta gewoon boutismo den nòmber di Hesus òf boutismo den nòmber di e Tata i Yu. Pero ban wak esaki awor. Dos Korintionan 13 i 14 ta bisa, 13 versíkulo 14 ta bisa, E grasia di Señor Hesukristu i e amor di Dios i e komunion di Spiritu Santu sea ku boso tur. Amèn. Dus kisas esaki tambe ta robes òf kon nos tin ku komprondé awe. Pasobra si mi lesa, si bo lesa, Dos Korintionan 13, 14 ta bisa bo, E grasia di Señor Jesucristo, ku ta unu, i e amor di Dios, ku ta dos, i e komunion di Spiritu Santu sea ku boso tur. Amèn. Dus, si Mateo 28, 19 a wòrdu añadí, manera algun ta bisa, Anto e ora 2 Korintionan 13 14 tambe a wòrdu añadí ku ta señalá ku ta Tata, Yu, Spiritu Santu. Ban wak kiko mas. Promé Juan 5, 8, ke ta bisa? Promé Juan 5, 8 ta bisa, pasobra, ke ta bisa? Tin tres ku ta duna testimonio, ok? Ku ta duna testimonio, e Spiritu, e awa i e sanger. E tresnan ta di un akuerdo. Nos ta bin bèk riba e vèrs aki. Pero e ta bisa tin tres. Tin e ta bisa bo esaki tambe a wòrdu añadí eigenlijk den Skritura. Ok? Dus e ora ei te asina leu tin hende ku ta kere Tata Yu. Ta bisa bo Mateo 28, 19 a wòrdu añadí. E ora ei kisas nan lo bisa tambe 2 Korintio 13, 14 a wòrdu añadí den Beibel. I tambe nan ta bisa bo Promé Juan 5, 8 tambe a wòrdu añadí pasobra e no ta bisa tres. Ok, ban wak kiko mas. I pasobra Galatio 4, 6 tambe ta wòrdu hopi usá, pasobra nan ta bisa Dios a manda e Spiritu di su Yu den nos kurason sklamando, Abba, Tata. Ke men, den otro palabra nan ta bisa, segun Galatio 4, 6, Dios a primití eigel e Spiritu Santu, pero e Spiritu Santu ta e Spiritu di su Yu. Ke men, no ta eksistí Spiritu Santu komo di tres persona den e Deidat, sino e Spiritu Santu ta e Spiritu, sitando Galatio 4, 6, ta e Spiritu di su Yu. Ok, nos ta bai sigui avansá. Dus e ora ei, ora bo wak bon e ta bisa bo, Galatio 4, 6 ta papia bèrdat. Dikon? Pasobra e Spiritu Santu tambe ta wòrdu yamá e Spiritu di Dios, nos ta bai studi'el den e lès siguiente. E spiritu di Cristo tambe ta wòrdu yamá e representante di Cristo. Dus laga nos bai wak awor. Ban lesa 1 Pedronan 1 djesun ta bisa, I buskando pa sa ki persona òf ki tempu e spiritu di Cristo den nan tabata indiká ora ku el a pronostiká e sufrimentu di Cristo i e glorianan ku lo sigui. Wak, awor aki nos ta bai focus mas bien riba e eskritonan dje pionero. Ok, pasobra e tèks aki ku bo ta mira, ku ta wòrdu hopi usá den e studio ku lo bin despues, nos ta bai amplia esaki kompletamente for otro pa bo komprondé ku Beibel mes, sin usa ideanan propio, sin usa niun buki otro, 100% Beibel lo esaki lo wòrdu spliká. Wak awor. Juan 16, 13, wak e ta bisa, Kòrda ku e Spiritu Santu a bin pa presentá òf representá Kristu i ku e no ta papia di su mes. Wak awor. Ma ora ku e, e Spiritu di, di, di bèrdat bin, e lo guia boso den tur bèrdat pasobra e lo no papia di su mes, ma tur loke E tende, e lo papia i loke tin di bin, e lo revelá. Wak, si nos ta papiando, kombersando, awor ta mi so ta den studio. Ok? Pero si tin un hende ban di mi akinan sintá, mi ta bisa, ey, ta e a bisa ku ami a bebe awa, pero mi no a bebe awa, ta e di. Ok, pero wanta, um, mi no por bai seka bo, pero mi ta laga e splika bo eigenlijk, ora ku e bin seka bo, mi ta laga e splika bo eigenlijk mas o menos unda mi ta biba. Ok? Ke men e lo splika bo unda mi ta biba. Mire, dus ora ku e usa e palabra e, e ta referí na kiko? Un otro. Awor warda. Akaso e ora ei Kisas e versíkulo aki tampoko no ta hor den Beibel. Pasobra aki nan ta Hesus ta papiando. Anto si Hesus ta bisa ora ku e bin, ok, e lo revelá na boso, e tende loke ta di mi, e lo bin revelá na boso. Hesus no por, por ta refiriendo na su mes komo e. E mes ta papiando, anto e ta bisa e. E ta klòp. E ta un otro. Ban sigui wak. Dus klarito klarito, wak awo. E ta bisa, Ban lesa. Kiko mas? Ki nos tin lesa? Juan 15, 26. Kaminda Hesus a papia di e Konsolador, e ta bisa, Tene na mente, Juan 14, 1, sí, Juan 14 i Juan 16, kaminda e ta papia di e Spiritu Santu. Nota, akinan e Spiritu Santu ta wòrdu yamá e Spiritu di bèrdat. E teksto ta bisa e spiritu di bèrdat. ta testifiká di mi, Kristu ta bisa. Pues, e mesun Spiritu Santu no por ta e mesun Kristu. Pasobra ora bo wak Juan diesinku 26, e ta bisa ora ku, so Hesus ta papiando, ora ku e Konsolador bini, kende lo Mi manda serka boso for di e Tata, es desir, e Spiritu di bèrdat, kende ta sali for di e Tata, e lo duna testimonio di ken? Di Mi. Awor wak. E ta straño pa bisa, pasobra kisas Juan 15 26 tampoko no ta hòr den Beibel. Wak, pa nos kita e idea di Tata, Yu i Spiritu Santu, nos tin ku kita masha hopi tèks mes. Pasobra ta hopi tèks den Tèstamènt Bieu i Tèstamènt Nobo ta referí na Tata, na e Yu, n'e Spiritu Santu. Pero un beki nos ta bai klara tur esakinan, oke? Dus, ora ku E bin, oke, ku lo mi manda for di e Tata ta dos kaba, i E lo duna testimonio di mi. Ok, ban wak. Kiko mas? Anto aki nan ora bo wak bon na banda links, mi a pone djis un screenshot i bou bo ta un link kaminda hermana White ta splika tambe di e ora ku Genesis unu dos, ora ku e Spiritu di Dios tabata move riba e awanan, e ta splika ku ta e Spiritu Santu tabata move. Bo por lesele den e komentario di hermana White, The Spirit of God, kapitulo unu, The Holy Spirit of Promise, ok? Bon, ban sigui. Dus Hesus awor ta kiko? No ta papia di su mes. Juan 12, 49. E Spiritu Santu no ta papia di su mes. Juan 16, 13. Hesus i su Tata ta unu. Juan 10, 33. Si boso mira Kristu, ba mira e Tata. Juan 14, 6. Hesus ta e Hesus ta den e Tata i e Tata ta den dje, Juan 14, 11. Dus akaso Hesus awo, komo ku e Tata ta den dje, t'e mes t'e Tata? Òf kisas e Tata mes t'Hesus? Bíblikamente e no ta klòp i e ta nò. Dus nan ta dos persona distinto, meskos ku e, esta e Spiritu Santu, ta distinto, pues e siñansa ku nan mes ta mesun persona ta bini di Iglesia Katóliko, ku ta siña ku ta Dios, ha, e ta bisa e Dios, ke men Dios ta, ke men e Tata mete Yu, e Yu mete Spiritu Santu, i visa versa, bo brua tur den otro, tur ta e mesun i i e mesun un ser. Esei ta loke e doktrina di Trinidat ta siña. Pero e doktrina di Deidad no ta siña esei. Wak awo. Ok. Dus, ora bo wak akinan, bo ta mira ta menshoná dos spiritu. Ok, e spiritu, mi ta bai lesa tur, so den e les siguiente mi ta bai amplia esaki kompletamente. Ok, dus ora bo kue, e ta bisa bo esun na highlight kora, e bisa bo si no e spiritu, laat mi resa tòg. Pasobra ta ken konosé pensamentunan di un hende, sino e hende su spiritu ku ta den dje, asina tambe niun hende no konosé pensamentunan di Dios, sino e spiritu di Dios. Awor nos a risibí no e spiritu di mundu, sino e spiritu ku ta bin di Dios, pa nos konosé e kosnan ku Dios a duna nos gratuitamente. Kosnan ku nos ta papia no ku palabra siñá dor di sabiduria di hende, ma ku e e palabranan siñá dor di e Spiritu. Dus e Spiritu ta siña. Kombinando pensamentu ku ku spiritual, pensamentunan spiritual ku palabra spiritual. Ma un hende ku no ta spiritual no ta aseptá e kosnan di e Spiritu di Dios. Kimen kuantu spiritu nos ta mira akinan? Nos ta mira un spiritu di mundu, nos ta mira, nos ta mira e spiritu ku ta bin di Dios, spiritu di Dios. Dus kiko e spiritu di Dios òf spiritu di mundu ta nifiká? Nos tin ku definié. Ok? So ora bo wak bon tambe, pero nos bai muchu leu, den e kore e kerensianan fundamental di iglesia, nos bisa ku a wòrdu publiká na 1873, nan no a inkluí e di tres persona aden. Ok? Nan no a inkluí e di tres persona, pero despues sí, diesocho shete sinku, kesei sí nan tabata papia di e di tres persona. Ok, so tin hende bisa bo, no, warda, nos bai koba bai bek, pasobra den e e Adventist belief promé, nan no tabata kere den Tata, Yu, Spiritu Santu, sino Tata ku Yu so. Pero ora ku nos avansá, lo bo ripará. Wak awo. Anto nos ta bai wak kiko William òf James White i William Miller su pensamentu tabata ta. Oké, awor ki nos ta na ki aña? Diesocho shete shete. Wak awo. Ai, nos a kita otro pioneronan, oké, tabata kere loke, dus otro pioneronan tabatin otro pensamentunan for di James White i William Miller. Wak kinan ta bisa. E ta bisa, Hay un pregunta que ha sido muy controvertido en el mundo teológico, por lo cual nunca hemos presumido de entrar. Es la personalidad del Espíritu de Dios. Las ideas personales predominantes son muy diversas, a menudo crudas y la palabra es diferente entendido. De modo que la unidad de opinión sobre este punto no se puede esperar hasta que todas sean capaces de definir con precisión lo que quería decir con la palabra, o hasta que todos estén de acuerdo en un sentido particular, en el sentido que utilizará la palabra. Pero como este acuerdo no existe, es eso parece que una decisión sobre el tema no puede ser rentable, especialmente porque no es una cuestión de revelación directa. Tenemos derecho de ser positivos en nuestra fe y nuestras declaraciones solo cuando las palabras de las escrituras son tan directas como para llevar el tema dentro del rango de prueba positivo. Laat me dar un tiki awa. Ok. Mis da un tiki awa, mi sa kargando bira seku. Ok. Dus manera nos ta mira kinan rumannan ku e um, Akinanan e pionero ta bisa wak, e tema aki no ta sufisiente kla eigenlijk ainda, no tin un no tin un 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 akuerdo ainda. Bo mira na diesocho shete shete. Dus ora bo bai bek diesocho sinkuenta i tres ya nan tabata kere James White, ok, nos ta mira William Miller diesocho sinkuenta i tres tabata kere den tres persona di e deidat, pero no tabata algu ku ainda nan tabata riba mesun akuerdo. Bo mir'é dus, pero komo komo este akuerdo no eksiste, ke men ainda no tabata tin un akuerdo riba e asuntu aki. Dus ainda nan tin ku krese den e parti aki. Laga nos sigui wak. Dus na diesocho shete shete, ok, no tabata tin ainda un acuerdo. Ta mire, no solo estamos dispuestos, sino ansiosos por dejarlo justo donde Él lo deja la palabra de Dios. De ella aprendemos que el Espíritu de Dios es ese poder terrible y misterioso que procede del trono del universo y que es actor eficiente de la obra de la creación y de redención. A mire, dus ora bo check e fecha aki, No tabata tin algu definitivo ainda riba e asuntu. Ata e link ei, bo por wak e, bo por search e pa bo mes mira. Ok, e ta na ingles, amo a tradusi e na spañó. Ok, sito original. Dus akinan bo ta mira no tabata tin un liña ainda riba e asuntu. P'esei ora bo quote e pioneronan, Pa bisa, ah, wak, nan no tabata kere den e, e tres divino persona, sino dos so, ke men di ta, ta den transcurso di tempo lo wordo hinká den, etcetera, etcetera. Ok, pero bo tin ku wak e fecha. Pasobra segun nan tabata studia, nan tabata haña mas lus. P'esei e fechanan t'ei. Ok? Bo tin wak kon segun e fecha ta bai, nan tabata krese den konosementu. Wak e. Dus aki bo tin A. J. Waggoner, Ellet J. Waggoner. Wak e ta bisa. Un dje pioneronan diesocho nobenta. Ok, wak e ta bisa. Finalmente conocemos la unidad divino del Padre y la hija y la Hijo del hecho que ambos tienen el mismo espíritu. Akinan Elliot J. Waggoner ta bisa ku e deidat ta konsistí di dos eigenlijk i e spiritu ta di e tata i di e yu. E dice Pablo después diciendo que los que están en la carne no pueden agradar a Dios, continúa: "Pero ustedes no están en la carne, sino en el Espíritu. Así que el Espíritu de Dios que habita en vosotros. Ahora, si algún hombre no tiene el Espíritu de Cristo, él no es de él." Romanos 8, 9 la cita. Ok, aquí encontramos que el Espíritu Santo es el Espíritu de Dios y el Espíritu de Cristo. Ke men 1890, A.G. Waggoner, A.J. Waggoner, tabata kere ku ta eksistí tata i yu solamente den deidat i e n' tabata kere den Trinidat, pero sino den deidat bíbliko, pero di tata i yu. Pero Spiritu Santu, ta spiritu di yu i di tata. Wak. Aki nos tin Uriah Smith. Ki Uriah Smith tabata kere? E ta bisa: "Los términos Espíritu Santo son una traducción duro y repulsiva. Debe ser el Espíritu Santo." Ah, mire, Hagion Pneuma. "En cada instancia, este Espíritu es el Espíritu de Dios y el Espíritu de Cristo. El Espíritu es el mismo tanto si se habla de Dios como de Cristo. Pero representando este Espíritu, la Biblia usa expresiones que no pueden armonizarse con la idea de que es una persona como el Padre y el del Hijo. Más bien se demuestra que es una influencia divina de ambos, el medio de que representa su presencia y por el cual tiene conocimiento y poder a través de todo el universo cuando no están personalmente presentes." 1890 nos tin Uriah Smith, 1890 nos tin A.G. A.J. Waggoner, ku tabata kere ku ta tata i yu. Uriah Smith a bisa, ta un influensia Spiritu Santu tambe, ku Testigu di Jehová nan mire, anto bisa un influensia ta, ku ta sali for di tata, sali for di yu i bai hasi loke nan tin di hasi. Kiko mas? Aki nos tin un sita otro, Uriah Smith, den 1890, aki nos tin 1878, aki ta bisa: "¿Qué es el Espíritu Santo? Respuesta. Cualquier intento de responder a esa pregunta es aventurarse a Tierra Santa. Es algo que es común al Padre y al Hijo, el Espíritu de Dios, el Espíritu de Cristo. Es algo que a lo que se aplican las expresiones derramado, o derramando, ok, en el extranjero, descendido, etc., fue respirado por Cristo sobre sus discípulos, Juan 20, 22. Era un agente en la creación del mundo, Génesis 1, 2. Pero sería inútil tratar de enumerar todos los métodos y variedades de sus manifestaciones. En una palabra, quizás se describe mejor como una misteriosa influencia que emana del Padre y del Hijo, su representando y el medio de su poder." Te link nan bo por wak Uriah Smith. Ok, dus aki bo mira, ainda no tin un laga bisa algu kla riba asuntu. Segun nan ta studia, kiko ta pasa ku nan? Nan ta krese. Laga nos wak un pionero mas ku yama D.M. Canright. Laga nos wak. E ta bisa: "El Espíritu Santo no es una persona", e ta bisa. "No es un individuo, sino que es una influencia, un poder que procede de la deidad." The Holy Spirit, Signs of Time, yüli 25, 18, 78. Wak e fecha? Ok. Entonses, e tabata esun mas firme den su kreensia. Ok? Pero te ainda no tabatin un akuerdo riba e asuntu aki. Algun por splika, esaki, otro nan no tabata por, pero e ta bisa i otro nan tabata purba na splika esaki. Ata e sita, e link e bou. Dus aki D.M. Canright tampoko no tabata kere den tata, misa, Spiritu Santu komo persona. Aki nos tin M.C. Wilcox. Esaki ta 1889. Wak. El poder de Dios es separado de su presencia personal, se manifiesta a través de su spiritu, de su espíritu. Manifestation of the Holy Spirit. Dus e tampoko no tabata kere den Spiritu Santu komo persona na 1889. Ok, pero na aña 1890 tabatin un kambio den loke nan tabata kere. P'esei e añanan, bo a mira riba pantaya, m'a skibiele pa mi no lubida i bis'é, pa tur hende por les'é, segun e añanan tabata krese, ki tabata pasa? Nan tabata studia i segun nan tabata studia, nan tabata haña mas i mas konosementu rondó di e asuntu aki, paso no tabata tin aki, no tabata den un akuerdo ainda e lokual ku nan tabata kere. Hopi importante pa nos para ketu riba esei. Nan no tabata den un akuerdo. Ok, kiko mas e ta bisa nos? E ta bisa e ora ei, El Espíritu Santo es el representante personal de Cristo en el campo. Ok, esaki ta 1898, wak awo. Esaki ta R.A. Underwood na 1989. Ah, 98, sorry. El Espíritu Santo es el representante personal de Cristo en el campo. Y él y se y se le encarga la tarea de conocer a Satanás. Conocer a Satanás y derrotar a este enemigo personal de Dios y su gobierno. Me parece extraño ahora que algún vez creí que el Espíritu Santo era solo una influencia en vista del trabajo que realiza. No mire, dus aki e R.A. Underwood ta bisa, Wak, mi tabata kere ku e Spiritu Santu tabata simplemente un influensia. Pero ke ta kere awoki? E ta kere ku e Spiritu Santu awo no ta influensia, sino e ta kiko? E representante personal di Kristu den e kampo. Bo a mir'el? Dus e tabata kere te aki, 1898, un alguna vez creí, dus mi tabata kere ku e Spiritu Santu tabata solamente kiko? Un influensia. Ok, A.J. Waggoner, ban wak ke ta bisa bo. El esei ta djes na aña 1900, dus 1900. El Espíritu Santo es el representante personal de Cristo. Cristo le envía para que permanezca con nosotros para siempre. A mira, dus aki A.J. Waggoner, promé el a bisa, no, ta spiritu di Tata, spiritu di Yu, di ambos, pero aki ta bisa e spiritu na 1900, e ta bisa, no, esei awo, e ta, e ta kambia awo, i e ta bisa e Spiritu Santu ta e spiritu ku ta, ku ta e representante personal di Kristu. Wak awo. Dus m'a pone nan ban di otro, pa bo por mira eigel 1890 ku 1900, bo ta mira un shift, un kambio den e pensamentu di A.G. Waggoner. Bo a mir'é? Dus bo pone nan ban di otro pa bo mira. Promé e ta bisa kiko? Ta spiritu di ambos, pero despues e ta bisa e Spiritu Santu e representante personal di Kristu ku Kristu ta manda pa permanesé ku nos. Ok, bo a mir'é? Dus ta bin un shift den e asuntu. Ban wak kiko Hermana White ta bisa. Hermana White ta bisa e Spiritu Santu es el representante de Cristo, pero despoja de la personalidad de la humanidad e independiente en eso. Cargado la humanidad, Cristo no podía estar en cada lugar personalmente, pero eso fue para su interés en que Él vaya al Padre y envía al Espíritu para que sea su sucesor en la tierra. Ninguno entonces podría tener alguna ventaja debido a su ambición o su contacto personal con Cristo. Pero el Espíritu, el Salvador, sería accesible a todos. Bo a wak? Dus aki bo ta mira, en ese sentido, él estaría más cerca de ellos que si no lo hubiera hecho, ascendido a lo alto. Dus di otro palabra, e Spiritu Santu, nos mira aki nan, ok, dus Spiritu Santu ta representante di Kristu. Kristu bai. Echonan kapítulo 1, bo por lesa. Pero ki di? E ta manda Spiritu Santu bo. Mira, Keda akinan den Herusalèm i boso lo risibí kiko? E poder di Spiritu Santu. El a wòrdu tumá, Hesus, den e nubianan, i e angelnan a bis'é den mesun forma ku el a bai, asina lo e bolbe. Klaro! Hesus lo bin bèk. A mir'é ku multitut di angelnan, pero e di, Mi no ta laga boso boso so manera wérfano, sino kiko? Mi ta manda e Spiritu Santu. Bo wak-e? Ban kana ku mi pa nos por lo mi tin ku bai klausurá i bini bèk den e pida siguiente. Ok, warda mi un ratu. E ta bisa asinki, El Espíritu Santo es el Consolador en el nombre de Cristo. El personifica a Cristo, sin embargo, es un personalidad distinta. Podemos tener el Espíritu Santo si lo pedimos y hacemos un hábito de volvernos y confiarnos en Dios en lugar de en cualquier agente humano finito que puede cometer erores. Bo a mira aki na e fecha diesocho 93. Ok? Pues nos por yega ora na e konklushon korekto ku e Spiritu Santu ta e presensia personal invisibel di e Tata i e Yu. E Spiritu Santu ta un persona invisibel o bisa di Kristu. Dus den otro palabra, e ta un di tres persona segun Hermana White. Pero nos ta bay wak, ok? Nos ta bay wak, nos kue de lastu sita, anto despues nos ta bole bin bek den siguiente tema. Ok, mi ta bay un tiki rapido ku mi tempo a kaba, pero souiso lo mi bin bek pa kabi splika e otro sitanan di e pionero. Nos ta bay kabi kompara otro pioneranan ku otro pa nos yega na un konklushon di e tema. Ok, dus di e tema aki mi no por konkluí ainda, pero di e di te e tema siguiente. Wak awo. Necesitamos, esaki e diesocho 99, necesitamos dar cuenta que el Espíritu Santo, que es tanto una persona como Dios es una persona, está caminando por eses estos tereno. Manuscrito 66, 18, 99. Ate lenki bou, bo por wak-e, bo por wak-e mas trankil. Ok? Dus mayan nos ta kontinuá na William Warren Prescott. Nos ta bai kontinuá na dje. Dus nos ta bai wak ora kaminda nos a keda, nos ta bin bèk riba dje. Laga nos hasi un palabra di orashon. Ok, jammer ku mi tin ku para kinanan, so mi tin un otro kompromiso. Pero lo mi bin bek riba e tema aki pa nos sigui. Wak. Nos ban resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i ama bo danki, Señor. Abo sa tur kos, Señor. Permití ku loke wòrdu tresé, manera el a wòrdu tresé por fortalesé nos fe, por yuda nos tene duru den e tempu aki, Señor, i keda ku nos fe ankrá den e bèrdat presente. Guia nos, Señor. Tra ku nos, Señor. Duna nos di bo Spiritu Santu pa nos por yega na konosementu di bo bèrdat, na kresementu spiritual i ku nos por ta hendenan madurá den bo Palabra i prepará tambe ku nos kurasonnan entregá, un karakter transformá pa topa ku bo pa eternidat. Danki, Señor. Nos ta gradisí bo den e nòmber di bo dushi Yu Kristu Hesus. Amen. Shona nos lo tin bin bek. Ok? Nos lo mester bin bek. Chawito, chawito. Nos ta bin bek den un otro okashon. Bon, chawitos! I te na otro okashon ku Dios su poder.